Саха сирин президенэ Егор Борисов салайааччылаах республика салалтатын бөлөҕө бу күннэргэ Арабскай Эмираттарга рабочай сырыынан үлэлиир. Бэҕэһээ бөлөх Харжа Эмиратын атыы-эргиэн промышленнай палаататыгар Саха сирин инвестиционнай кэскилин билиһиннэрдэ. Санатан эттэххэ, бу Эмират палаататыгар 5000 тэрилтэ үлэлиир, манна сүүрбэччэ промышленнай түһүлгэ муора портара бааллар. Итиэннэ бу сиргэ туризм күүскэ сайдыбыта биллэр. Харжаттан үгүс аан дойду таһымнаах бырайыактар олохтоммуттара, онон промышленнай палата председателэ Ахмад Мухаммед Аль Митфас Саха сирин кытта бииргэ үлэлэһэргэ бэлэмин биллэрдэ. Маныаха Егор Борисов Арабскай Эмираттар сайдыылара биһиги региоҥҥа холобур буоларын ыйда уонна республика айылҕатын баайа промышленноһа тас дойду инвестордарыгар интэриэһи тардыан сөптөөҕүн иһитиннэрдэ. Көрсүһүү түмүгэр бииргэ үлэлээһин туһунан сөбүлэһии түһэристилэр. Дьон-сэргэ олорор условиятын тупсарыыга государствоттан араас хайысхалаах көмө оҥоһуллар. Биир оннук харчынан өйөбүл хотугу улуустартан уонна онно тэҥнээх сиртэн республика тас өттүгэр барар дьоҥҥо ананар. Ол курдук бу сылга бу хайысханан 174 мөлүйүөннээх федеральнай үбүлээһин оҥоһулунна. Салгыы биһиги корреспондеммыт материалыгар көрүҥ. Эр саас уҕараабат эрчимэ итиэннэ комсомол көхтөөх үлэтэ Захаркиннары ыраах Аллайыаха улууһугар күннээх Алма-Ата куораттан сирдээбитэ. Ол 1972 сыллаахха этэ сити кэмтэн ыла Александр Захаркин аэронавигацияҕа 42 сыл үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Аҕа баһылык кырдьар сааһыгар төрүт дойдутугар төннөөрү 2002 сыллаахха кэргэнинээн дьиэ сертификатын ыларга уочаракка тураллар. До сих пор ждем этот сертификат. Ну, вроде в этом году пообещали, все документы оформлены и отправлены. Хоту улуустан уонна онно тэҥнээх сиртэн республика тас өттүгэр көһөн барбыт дьон дьиэ ылалларыгар былырыын федеральнай үбүлээһинтэн 164 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Маныаха харчынан көмөнү 90 дьиэ кэргэн ылан, сүнньүнэн Москва уобалаһыгар Новосибирскай диэки олохсуйбуттар. Онтон дьиэ сертификатын ылыыга билиҥҥи туругунан 11 тыһыынчаттан тахса ыал уочаракка суруттарбыт. Ыраах Дьааҥы улууһа туһааннаах программаҕа эмиэ кыттыһан Испииһэккэ 521 киһи баар. Бу 2011 сылтан бу 13 сылга дылы биһиги оройуоммутугар уопсайа чодон икки сертификат бэрилиннэ. Бу дьон үксэ бу хотугу биһиги оройуоммутуттан көһөн бардылар. Кинилэр барбыт ыалаттар дьиэлэрин туттардылар. Сокуон хараҕар сөп түбэһиннэрэн субсидияны түҥэтиигэ уочарат түөрт көрүҥэ олохтоммут. Биир бастакынан сертификаты маҥнайгы уонна иккис группалаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьон итиэннэ төрүөхтэриттэн инбэлииттэр ылыахтаахтар. Салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕастарга бэриллэр. Ол гынан баран манна кэккэ ирдэбиллээх. 92 сылга дылы кэлээһин баар буолуохтаах уонна Үлэ ыстааһа 15 сыл бу хотугу оройуоннарга. Биир ирдэбилинэн буолар бу Россия атын регионнарыгар дьиэтэ суох буолуохтаах. Субсидия кээмэйэ ыал хас киһилээҕиттэн итиэннэ дьиэ биир квадратнай миэтэрэтин сыанатыттан быһаччы оруоллаах. Ону тэҥэ уочаракка суруттарбыт киһи хоту сиргэ төһө уһуннук үлэлээбитэ учуоттанар. Онон быһа барыллаан харчынан төлөбүр кээмэйэ 1 800 000-ҕа тэҥнэһэр. Бу сертификат ылааһыҥҥа учуот олохтоох дьаһалталарынан ыытыллар. Ол курдук дьоннор заявлениеларын муниципальнай оройуон дьаһалтатыгар биэрэллэр. Уонна ол первой статьяҕа көрүллүбүт ирдэбиллэргэ ирдиир буоллахтарына кинилэр учуокка ылыллаллар. Хоту улуустан соҕуруу сиргэ көһөн барар дьон дьыалаларыгар көмө харчы кээмэйэ эһиил икки бүк курдук эбиллэн 307 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэҕэ. Онуоха кулун тутар ыйга Саха Республикатын правительствотын дьаһала тахсан, Федеральнай үбүлээһинтэн 30 бырыһыана бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕастарга түҥэтиллиэҕэ. Онон эһиил биэһинтэн тахса аҕам саастаах киһи күүтүүлээх сертификатын ылара сабаҕаланар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Анна Слепцова, Владимир Копырин, Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Аллайыаха, Дьааҥы, Дьокуускай. Бүгүн Орто Халымаҕа Хаҥалас улуун баһылыга Юрий Зайцев салайааччылаах оробуочай бөлөҕө көтөн тиийдэ. 2009 сыллаахха Орто Халыма улууһа Хаҥалас улууһун кытары бииргэ үлэлииргэ илии баттаан тураллар. Онон икки оройуон бу сыллар устата ситимнээхтик үлэлээн хамсаан кэллилэр. Делегация Эбээххэ Өлөөккө күөл бөһүөлэктэригэр социальнай объектарга сылдьыаҕа, олохтоохтору кытары көрсүөҕэ. Дьокуускайга Кытайы кытары атыы-эргиэн сыһыаннаһыыларыгар аналлаах семинар буолла. Тустаах тэрээһиҥҥэ тас дойду экономическай дьыалаларыгар экспертэр табаары сакаастааһыҥҥа, хонтуруоллааһыҥҥа уонна политическай сыһыаннаһыыларга иһитиннэрии оҥордулар. Кытай Республиката аан дойду рыногар бастакы кирбиигэ сылдьар сыллата тас дойдуттан республикаҕа 514 миллион доллар суумалаах табаар киирэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ Саха сирин предпринимателлэрин 75 бырыһыана Кытай норуотун кытта үлэлэһэр. Финляндия Рованиеми диэн куоратыгар кыһыҥҥы харбааһыҥҥа ыытыллыбыт тохсус аан дойду чемпионатыгар Саха сирин спортсмена Григорий Прокопчук 405 миэтэрэни 8 мүнүүтэ 32 сөкүүндэнэн кэлэн боруонса мэтээлгэ тигистэ. Чемпионакка биэс континентан 36 дойду тыынча күүс харбааччыта кытынна. Россия чиэһин сэттэ уокуруктан 22 киһилээх команда көмүскээтэ. Финляндияҕа бу үгэскэ киирбит күтөрүт көрүҥнэрэ буолар. Онон күрэхтэһии Күрэхтэһэргэ ыарахаттар бааллара диэн бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Түмүккэ Россия 35 көмүс мэтээли ылан, уопсай хамаанданан көрдөрүүнэн бастакы миэстэни ылла. Эстония 15, Финляндия 11 көмүстээх. Кэлэр чемпионат 2016 сылга Тюмень куоракка ыытыллыаҕа. Маны сэргэ Григорий Прокопчук Мурманскайга аҕыс үбүлүөйдээх норуоттар ыккардыларынааҕы күрэхтэһиигэ спринт уонна марафон көрүҥнэригэр иккис миэстэ буолары ситистэ. Григорий кыһыҥҥы харбааһыҥҥа экстремал ууһут тренергэ Семен Алексеевка дьарыктанар. Бириэмэтин көрөн баран, бу аан дойдуга ыҥырбыттарыгар уонна международнай күрэхтэһиигэ Мурманскайга буолар күрэхтэһиигэ ыҥырбыттарыгар эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Той этэргэн бу техникатыгар сүрдээх сүүйтэриилээх этэ уонна бириэмэтэ быдан биллэн примерно туо биэс күүстээхтэр истэригэр киирэр балаһыанньаны көрдөрбүтэ. Бүлүү бөлөх улуустарын түмсүүлэрэ биир санаанан ылынан уопсай күүстэрин холбоон үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Биир оннук тэрээһиннэринэн общественнай хамсаан сайдыы түмсүү төрдө диэн конференция ыытылынна. Норуот талаанын көрдөрөр кэнсиэр буолан ааста. Дьокуускай куорат общественнай палаататын ыҥырыытынан түөлбэлэри, түмсүүлэри биир сомоҕо оҥорор сыаллаах тэрээһиҥҥэ 20 улуустан 130 делегат кэлэн көхтөөх кыттыыны ылла. Холобур, Хотун Бүлүү диэн ааттанар сүбэ үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. 2012 сыллаахха сомоҕолоһуу соргулаах ыһыахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт ыһыахха бары түмсэн общественниктар үлэлээн бараммыт бу билиҥҥи дылы үлэлээммит өссө кэҥээн бары сомоҕолостохпутуна күүс-көмө сүбэ-ама буолуохпут диэммит бу илин эҥэр уонна хоту улуустары кытта түмсэн бу Дьокуускайтан эмиэ общественнай түмсүүлэр кыттаннар бары түмсэн үлэлээн эрэбит. Конференцияҕа президент Егор Борисов общество уонна былаас бэйэ-бэйэлэригэр утары хардыылыахтаахтар диэн Ил Түмэҥҥэ туһаайытын түмсүүлэр толору өйүүлэрин биллэрдилэр. Маны сэргэ Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатыгар ылыллаары турар саҥа сокуон тула кэпсэтиилэр бардылар. Бу сыл олунньутугар биһиги улуустар представителлэрин кытта көрсөрбүтүгэр кинилэр бу Дьокуускай куоракка бу сыл норуот көҕүлээһинин сылынан биллэриллибитин истэннэр олус интэриэһиргээн санаа уонна опыт атастаһа тиийиэхпит этэ диэн баҕа санааларын биллэрбиттэрин өйөөммүт, биһиги бу Дьокуускай куорат общественнай палата чэрчитинэн маннык улахан тэрээһини ыыттыбыт. Тэрээһиҥҥэ кытта кэлбит дьон-сэргэ Бүлүү бөлөх түөрт улууһун күүһүнэн норуот талаанын көрдөрөр Алаас ахтылҕана диэн кэнсиэргэ кыттыыны ылла. Оҕолорбут куоракка үлэлииллэр, олор сиэннэрбитин, кинилэр баайдарын манаарыбыт, дьарыкпыт ол. Оттон бука бары түмсэммит субуота аайы мунньустаммыт, ыллыыбыт, туойабыт. Бу курдук общественнай хамсааһыҥҥа көдьүүстээхтик үлэлэһэ сылдьар дьон уопсай сүбэлэрин холбоон инникитин улуустарынан үгүс өрүттээх тэрээһин ыытыах буолан былааннарын торумнаһан тарҕастылар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха Республикатын физкультураҕа уонна спорка үлэһиттэрин бастакы спартакиадалара хайыһарга күрэхтэһиинэн саҕаланна. Чурапчыттан, Сунтаартан, Ньурбаттан, Алдантан, Нерюнгриттэн спорка үрдүк маастарыстыба оскуолатыттан, Олимпийскай эрэл училищетыттан, Дьокуускай куоракка баар спорт комплекстартан барыта 11 команда хайыһардьыттара түмсэн күрэхтэстилэр. Биллэрин курдук, бу кыһын физкультура уонна спорт үлэһиттэрин профсоюһа тэриллибитэ. Онон мантан ыла физкультура уонна спорт тэрилтэлэрэ республика профсоюзтарын спартакиадаларыгар туспа хамаанда туруораннар күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. Мы, работники физической культуры спорта, должны быть примером для всех, потому что мы привлекаем всех. Мы именно ради этого работаем. Физкультурные работники должны быть универсалами. Онон сүрүн сыал-сорук профсоюзтар ыытар күрэхтэһиилэригэр бэлэмнэнии, хамаанданы сүүмэрдээһин, спорт салайааччыларын үлэһиттэрин хайыһарга күрэхтэһиилэрэ көхтөөхтүк тэриллэн ыытылынна. Нөрүнгүриттэн, Чурапчыттан, Сунтаартан тиийэ онно куорат иһинээҕи хамаандалары бүгүн бүгүн 11 хамаанда буолан алахтан кытта дьаллар. Хайыһар күрэхтэһиитэ күрээннээхтик ааста. Республикабыт биирдилээн күүстээх хайыһардьыттарын сэргэ спорт атын көрүҥнэригэр биллэр-көстөр спортсменнар хамаандаларын туһугар хайыһар суолугар аан бастаан куоталаспыттар эмиэ бааллар, ордук бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр. Күүстээх хайыһардьыттар биһи оскуолабытыгар мустубут диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук Мария Бандарова, Попов Яков, Тайшин Петр уонна Архангельская Инга бүгүн бүгүннү күнүнээҕигэ эппиккэ дылы бастакы нүөмэрдэр республикаҕа. Онон онтон биһи кыайыыбытыгар эрэллээх этибит. Ити курдук Алдан спорт оскуолата бастаата, иккис Олимпийскай эрэл училище, үһүс спорка үрдүкү маастарыстыба оскуолатын командалара. Физкультура спорт үлэһиттэрэ кыайыы туһугар түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Баһылык Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэрим.